Malie lau Afioga i le Tofiga a le Tupu o Fonoti. Malie. Na tofia ai oe e falefa ia oe Nuuamua. Faafetai. A o le isi foi tofiga a le Tupu o Fonoti, e ono ia te oe Pule. Malie. O le va i ti ma le va i malae o lou tootoo, fafo ma le ao autele o Samoa. Ua ou taua le upu tumua, ua maitauina i le aso, e faapena le maua o lenei aso. E le gata i lea, lea ua e faataoto le upu mua o le Matagaluega, susuga i toeaiina ma o latou faletua. Le Matagaluega i le susu atu o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, le maave eseese o le Matagaluega. Ua oa ma ua tamaoaiga, e mafua i se a? A silasila i le aso, ua malee mai le galu fulefa i le paia o le Ekalesia. Tama ma aiga o aiga ma latou tama. Tumua ma Pule, aiga i le tai ma le maa. Ua auau tele le aso. A ua tua foi le sao le tapuaiga a le Matagaluega. Ua taliga e fialogo le saunoaga ma le faautautaga ma le tofa tatala i le aso. Ua ua le saunoaga. Mafua i se a? Ona o le Atua ma galuega o la outou feagaiga. Le susuga ia Soliola ma le faletua, o le a outou feagai, pale feagai, aua le galuega a le Atua. O lo outou agalelei, o lo outou maau ma lo outou milosia i le aso, matou te momoli atu ai le agaga ia o le Ekalesia. Ia i aiga lua, ua le afio o Faletoi ma Maopu Taulagi, afio o Lana ia faapea foi le usoalii. Maliu mai i laua Pulefu, Fatialofa ma Auelua, lau fetalaiga Malielegaoi, ia faapea foi le mamalu i Faleatua ma Salefao. Pulu ma le leuleu ua tatala, o pelega o la outou feagaiga, o la outou taulaga soifua lea, o le Atua ma le galuega. Ae a le paia i aiga e fa, i le afifio o Laau na Fausia, Tootoo Maauga, ia faapea foi nofo a too ma le mamalu ia te oe Leulumoega. Fautua lea, o le lupe na faia mai le fuifui, o le autu faafesaga'i. Le susuga ia Soliola ma lona faletua. Le sii matuu, ua outou sii matuu mai i nei. Fai mai o le ie, o le toga, o le auafa e talagata, ua tatala ona o le a? Pelega o le Atua. Matou te momoli ai le agaga faafetai tele. Fai mai le fetalaiga a Iesu Keriso, aua na faia e outou i le tasi o e aupito itiiti o uso nei, o au lava lea ua outou faia i ai. Le paia o le Ekalesia EFKS i Crossroad, e le matutuli le faafofoga. E le puaoa le vaai, silasila mai a le Atua i lo outou maau ma lo outou afu maligi i le aso, ona o le Atua. Paia o le Ekalesia, o le a le umi se tautuana ma outou, afai tou te faitau e tamatama le feagaiga, aua, aua ia, aua ia. Aua le fautuaga a le tiakono toeaina, ia tape le fetalaiga a le atunuu, aua ne i faafalelemalu le susuga i le faafeagaiga i se tofa ma se faautautaga i le paia o le Ekalesia. Ia malu, ua tuu atu, ia malu le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ua tuu atu i outou aao, e le toe manatu i ai aiga, e le toe manatu i ai aiga. O le a tuu atu i outou aao e tou te tausia nei e ua tautuana ma matou tala le a fai. Le Atua o le sosia ma le tamaoaiga. Lo outou maau, o ula o le aso, ua matagofie. Aua ia, ne i fai ma se viiga o se tagata, foi e fai ma viiga o le Atua. Toe upu a le tiakono toeaina, ia manuteleina, afai e foutaliu i afioaga ma alaalafaga, malutia le soifua galulue o le paia o le Matagaluega, ia totoa outou loto, ia vave ona fai ni falesa, faatau ni fale, aua le paia i le aufaigaluega ma le galuega a le Atua. Faaiu lea o au upu faapea, manuia tele lenei aso. Shalom. Ia ua manatu o lea ua pau le tagoa i le nofoa toatasi o le tatou Matagaluega. Ia ae o upu e masani ai tatou nuu e le lua ni lauga, tasi le lauga. O le aso lenei o aso upu. Talitonu foi ua lava ma totoe. O le atu ai le agaga faafetai tele i lau susuga i le Tiakono Toeaina, le gata i le lauga matagofie, ia a o se fautuaga ma se apoapoaiga foi aumai lenei Ekalesia, ina ia aua ne i toe solomuli, ia ae punouai e tausi si a matou faifeau ma si o matou tina. Ia ae faafetai tele mo saunoaga matagofie. Ia, taeao a faapenei, ia, o le a lava le falala, tele laau sasao o le vaomatua, ia e iloga lava mauga ma tuasivi e toa i ai le ao. Ona faapea lea o se faamatalaga, ia, o lou lafo lea. Matou le toe tuu ane lelei ae avatu i le masei. Ia. Ia, o lou pasese lea, faamalulu atu na o le 100. Ia. Maulu. Ia, faafetai mea sili ua e le lauga. Ua e silafia lelei le va nofo ai le fia faasisiga ma malu mai ava. Ia, ae, e malie, taku $100 lea. Ia, e tau ai se faataumafa atu le. Ia, ua le gau galo e au toa vaa, pe na o oe, leai nisi. Ia, ia, amata mai o i lagi lea ia. Ia, so mai le afioga i le Lautausia ia Misa, ngai o luma. Ia o le O e momoli atu le agaga faafetai tele. Ia, lea na ona lafo atu, ae pule lava lau Afioga i Ia, o le aso. Le la. Naunau la faafofoga mai. Ia, ae ui lea, le musu a le mea lea o le muimui. Ia, avatu ia, tai 50 lea nai tiakono. Na o tiakono matutua, tiakono laiti, ia malolo se i oo i lea tausaga. Mamao foi oo ia Tesema. Sau o kou pakakai maua pupu le lima koe ima. Amata mai le tulaga nei o ka ai. Amata mai le tulaga nei o. O lai fua sa kai lua. Ai o ia ia ngara ki. Ua lava lea. Ua lava lea Safutai. Ua lava ua Ia, o le faaiuga o matou upu, momoli atu le agaga faafetai tele i le susuga i le Toeaina Faatonu ma lona faletua, aemaise o le maualuga o lenei Ekalesia. I lo outou amanaia o le tatalo mai a le Ekalesia i Crossroad mo le faamoemoe e pei ona i ai le aso, matou te momoli atu le agaga faafetai tele. Ae le mafai ona matou o gugu, leaga e faigata o lea ua atoata lo outou malu. Faapea lea se faamatalaga, o le a se outou silasila, ia ma so outou matau mai, ia ua pau o le mea o lea o le a toe tauaao i ai le Ekalesia, susuga i le Taitai ma tina ia Maria ma lenei Ekalesia, ia ua na o se 2,000. Fesoasoani le gata i le tatou malumalu mo le sino o le tatou feagaiga, ia ae faapea foi le faalogologoina o lenei hall aua lo tatou faamoemoe. Ia, o matou tala o le a foi, o le a se aga ua sopolagi, po o se aleu foi ua maalo, faatasi ai ma se gagana ua le tautamalii i lau outou faafofogaaga, faamagalo. Tau ia ina ia tafe magalo le ava nai Salemuliaga i o outou finagalo ma fale le fale o le Atua o outou loto, e magalo ai lenei itu o le tatou galuega, faapea le paia o le aiga lua o lo o ee mai ma taputapuai mai, aua le aso ma le faamoemoe. Ia ona i ai lea o le taofi, ia o le a lafo atu lo outou talaga po o so outou saunoaga, ia ma faamaea ai lo tatou faamoemoe i lenei aso. I le agaga faaaloalo, faafetai. Ua kulia nei galu o le taitaeao ina ua lafo ia le akeake o le malumalu fiki. Ae faaliu le silafaga maualuga le susuga i le taitai, susuga toeaina pulega Sinimaku, Maku, faapea le susuga i le toeaina Faatonu po o le komiti o Malua, afioga i le Taitaifono, afioga i le Tiakono Toeaina, faapea le Failautusi a le Matagaluega, Failautusi a le Pulega, le sa feagai ma le tofi i lenei aso, faapea le susuga le ono le faamoemoe, susuga ia Suafai, ia le susuga i le Toeaina Penisione ia Peleti Tuailoa, faapea le susuga i le Faifeau Penisione, faapea foi le susuga i le Teualoa a le Pulega, mamalu o le aufaigaluega a le Atua, ae se i ou tautala le teuteu ma le faaaloalo i le maamaao ma le minumusia e ala i le tatou faaaloaloga i lenei afiafi, lenei aso, ua i ai lo outou faatamalii, faavela talipaepae ma le vailolo, ua i ai ma pusipusi-supo e 60, taaofai o outou pasese e $80,000, aua o le faamoemoe o lenei aso, ua faafaliu ma faafao ai au paia ma le mamalu o Crossroads, afioga aoao fesoasoani, afioga tiakono, faapea paia ma le mamalu o le Ekalesia malosi a Crossroads. Faafetai teu, faafetai faaaloalo, faafetai aua le silasila a le Atua ma lona finagalo.